Zendilla din óiye, in beggún Allaye mitai félaibo, maf gorí di félaibo. Endilla Allahu jalla jalaluhu sógira guná, su hotá ót gorí no fariyóre, insanottu golti óiyore ói zagói de. E kisimma guná maf óde sobobor bútottu fañs okto nuwaz. Fañs okto nuwazolla uzu banon. Rosul sallallahu alaihi wasallame Muslim Corifor hádisor mazé aiccé, hoódde, honó uggwá maincé zodi nuwazolla boliyóre uçíyore uzu banaiyé de óito gile, فإن الذنوب تخرج مع آخر قطر الماء. Íbaye uzu banaibó de, át duibá de, átor faní ze fúça fúça goré de, endilla bóle saf gorí félaibo Allahu jalla jalaluhu, zedún áte guná goijjé. Ar sóge zedún guná goijjé, ín muk dúibar cót zaibói, gale zedún guná goijjé, kuli goríbar cót zaibói, tene musa goríbar cót, zedún uzu banaibar zaga ókkol asé, ín beggún saf ói zaibói. Allahu jalla jalaluhur zodi honó su hotá, noformani, sógira guná zodi óile. Endilla fañs okto nuwaz, الصلوات الخمس كفارة لما بينهن. Ek okto nuwazor de ar ek okto nuwazor dormiyane zeddin óiye, ín Allah maf gorí dibo. ما اجتنبت الكبائر. Zodi kobira guná no de óito gile, kobira guná fa no za de óito gile. Endilla kobira guná, sógira guná maf óibar rastar bútottu sodka hérat gorón. الصدقة تطفئ غضب الرب. Sodkaye hoóde Allahu jalla jalaluhur guccáre hoóde faní gorí fele, nifai fele. Toi endilla bála bála ham loiyóre Allahu jalla jalaluhu sógira guná ót gorí no fariyóre su hotá ói zagói de, ín maf gorí fele. Tóile sógira guná hoóde íba hás, hususan toba no lage, lakin toba goille beci behtor, bála. Etolla buli añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame añáre tuáñre dhak diyóre hoódde, يا أيها الناس, sóiyi hádis, ó manúic ól, توبوا إلى الله, Allar ikká fir diyóre aiccó, toba goró, istigfar goró, فإني أتوب إلى الله 100 مرة. Añárar nobiye hoódde, aññí hoódde ek dinot 100 bar istigfar toba gorí. Ar uggwá rewayetot aiyédde 60 bar, 60 bar, 70 bar, afwan. Ar uggwá rewayetot aiyédde 70 bar Rosul sallallahu alaihi wasallame dinor mazé istigfar toba goré. Toi zodi íba zennán niki ما تقدم وما تأخر maf ói giyé de, e nobiye zodi Allattú dinor mazé 100 bar, 70 bar toba istigfar goré de óito gile, aññí tuñí gunár mazé dhufi táikki de manúic, añárar halot keén óibo? Toi Allahu jalla jalaluhu añárálla aramolla boliyóre dabaiyó raikké, honnán, zennin fañs okto nomazor, bála hamor, endilla bála bála hamor mazé corik on, ín loiyóre su hotá óde ín maf ói zaibo. Tóile ek kisimma jinisor boyan no goríyum aññí lamba. Kobira gunár boyan goríyum. Zennán niki Allahu jalla jalaluhu e gunáre toba sára maf no goré. Bal hodún ebadot ókkol kobul no goríbo hoiyé e kisimma guná óile. Tóile kobira guná kiyóre hoó? Yián zana foribó. Toi kobira guná kiyóre hoó yián zanile, ar añára aijjar mojlis ibár mazé kobira guná beggún loi fariyum né? No fariyum. Hétolla boliyóre aññí ze bái engine e silsila wa sobob boinne, e silsila wa goríbolla boliyóre sobob boinne, Qita an Nakkasar muhadarator mas'ul, ibár cúkuriya gorír, Allahu jalla jalaluhur cúkuriya baade, e kisimma uggwá moudu añárar douror mazé, e thaimor mazé, e kisimma zennin niki kobira guná boli, kobira guná waki'i biyaram ókkol añárattú fa zar, inor silsila, إياك أن تكون منهم. E lofzó loiyóre, e silsila wa tará zikir goijjé, ar boyan goríbolla hoiyé, hondilla hotá hoilé, muúntu zikir óibo de saiyó huciyar, e jinis ginor mazé aññí tuñí foriyum. E kisimma jinis in añárattú sader óibo. Tóile kobira guná hoó de yián ki? Kobira guná hoó de yián zedún guná Kuran Córifor mazé, hádis Córifor mazé, ulamaye keram ze fottí ek zamanar, fottí ek thaimor alem ulama ókkol zomiyóre Yián kobira guná en hoiyé de kisímma zodi lofzó fa giyé de óito gile, Kuran Córifot ar hádis Córifor mazé Allah narazi ó de, Allaye gozob nazel goré de, Allah laánot de de, Allaye jahannam dibo de, Allaye íballa sokto azab raikké de, Allahu Jalla Jalaluhu íballa jahannam wajib gorí félaiye, Allahu Jalla Jalaluhu íballa bóli jonnot háram gorí félaiye, e kisímma zedún lofzó ókkol aiccé, iín beggúnoré hoó de kobira guná. Zedún gunár cánor mazé yián goillé Allah narazi óibo, yián goillé Allar gozob aibó, yián goillé Allaye jahannamor mustahék banaibo, yián goillé Allaye jonnotottú háram gorí félaibo. E kisímma lofzó loiyóre zedún gunár babote boyan aiccé, ibáre hoó de kobira guná. E kisímma guná insánottú zodi sader óiye de óito gile, íba duniyar mazé íbaré fásek hoó zaibo. Fásek hoó de íba maáni imanir komzuri ola manúic, iman hoimmé de manúic. Tóile akérotor thaimor mazé íbar hálot keén óibo? Allahu Jalla Jalaluhur hawala, Allaye zodi sailé íbaré maf gorí dibo, Allaye zodi sailé íbaré azab diyóre, lakin jonnotor mazé dibo. Toi kobira guná hoó de yián maf nái, illa ekkán jinis loiyóre. Ki yián? Toba. Rosul sallallahu alaihi wasallame endilla zedún sogira guná maf óibar rasta deháiye, éçe bútore ki hoói uçé? Egoza egoza hoó de kobira guná maf noóibo. Maáni buzá zadde kobira gunár mazé hámaha toba laibo maf goitté. Toi e kisímma zodi honókkan gunár cánor mazé boyan aiccé de óito gile añára buzí fariyum yián kobira guná. Toi añára silsila ibár mazé endilla añárar douror mazé waki'i kobira guná zennín niki añárattú sader ór, iín hokkán hokkán ekkán mosóidor mazé fottí háfta háfta endilla zendilla jadwalor mazé tará tortibot félaiye. Aziyar majlis onorár zenná niki tabi'in ulim mazé e mosóidgánor mazé aiccí, Allahu Jalla Jalaluhuttu modot sai, ze silsila añára cúru goijjí, ibár cánor mazé zennín biyaram ókkol añárar bútore asé, iínor kessú elaj, iín kessú cíkka loibolla, zani loibolla, añárattú ki biyaram ódde yiánot faibolla, ar yiánor ki elaj asé de, yián ekká dahái dibolla bóli. Zaiyó de zennín majalis Qita'an Nakkasot óiye, ek lombori kobira guná, zennáne niki dinottú bair gorí fele, e kisímma kobira gunár hotá hoó giyé, toi yiántu buzá zadde kobira guná hoó de íbayó hok kisím asé. Ek kisímma kobira guná dinottú bair gorí fele, ar ek kisímma kobira guná dinottú bair nogoré. Toi ze kisímma kobira guná dinottú bair goríbo, yiánor mazé hámaha noiya iman laibo, íba dinot gólte. Ar ze kisímma kobira guná dinottú bair nogoríbo, e kisímma kobira guná yián maf goitté hámaha ki laibo? Toba laibo. Toi zaiyó de majalis inor mazé zennán niki cirik asé, kobira gunár bútore akbarul kabair, dinottú bair ói zagói de jinis, yián zikir gorá giyé. Arekkán jinis, maa bafor naformani hoiyóre khususan, umuman, endilla boyan gorá giyé. Aziya onorár mojlisor mazé diyan jinis boyan gorá zaibo. Éçe ekkán ódde maa bafor loiyóre lagaiya asé, lakin hádis córifor mazé yiánor takrar aiccé de tolla bóliyóre, yiánoré endilla takrar gorí boyan gorá foredde. Arekkán jinis, endilla insánor hoillar mazé óde biyaram. Yiántu buzá zadde kobira guná zennín niki dinottú bair nogoré, yián tin kisím. Kobira guná zedún asé hoiyí, zenníne niki dinottú bair nogoré, iín tin kisím. Ek kisímma kobira guná aññí tuñí sogé dekí, ar ek kisímma kobira guná sogé dahá noza, lakin iín bútore ó kessú asór dahá zaileyó, zodi nize inkar goillé, óito fare maincé ót gorí nofaré, Allahu Jalla Jalaluhu ezzon baade honikka. Ar hudún kobira guná duniyar niyaiya, kessú ót fa za, kessú ót fa noza, zaheri bateni. Aziyar mojlisor mazé endilla kobira guná zennín niki dinottú bair nogoré, ar daháiyo za baz thaimot, baz thaimot dahá noza. Zahér ó baz thaimot, baz thaimor mazé zahér no, e kisímma diyan hotá hoiyó. Foóila ek lombor kobira guná aziyar mojlis ibár mazé tokobburi. Tokobburi hoón, fokóri, gururi, ujub, nizoré uore rakóya, e kisimma biyaram yián waki'i biyaram. Añárar e douror mazé kessú bec soler, etolla bóli e kisimma biyaram yián muúntu raká giyé. Tokobburi hoón bicí dhoóñr biyaram hákikatan. Tokobburi tin kisim. Ek kisimma tokobburi, ek kisimma tokobburi goillé honó faida no de, ek kisimma tokobburi Allar uore kúalon, nauzubillah. Allahu jalla jalaluhu, zenne niki añáre tuáñre banaiyé, zenne niki añáre tuáñre faillé, zenne añáre tuáñre hábaiyé, zenne añár tuáñr malek, razek, khalek, naser, íba ebadotor mustahik, íbar uore kúalon. Endilla zodi e kisimma tokobburi íba duniyat no aito, no táito, e kisimma yián zikir gorá no zaito. Iín agor zamanat kessú guzori giyé, oinara óito faro ót gorí faijjó, har hotá hoito sair, lakin e douror mazé e kisimma firon ókkol asé. Allahu jalla jalaluhu endilla hékarot goríyore ettór nalayek Firoinna zenne niki Musa aláihis salátu wassalamor zamanar mazé guzori giyói, te hoódde, tuáñra haré manódde, tuáñrattú Allah táile asé eri, lakin aññí tará beggúnor dhoóñr no. أنا ربكم الأعلى. Nauzubillah. Yátti aró tokobburi, yátti aró fokóri nái. Uggúa cáere hoódde, "Ó Firoun, tui keéne rabbukumul a'la hoódde? Tor feçor mazé zodi hosora jinis zomile, bair noóile, tottú arezzonor modot lage. Tottú arezzonor modot lage." Toi e kisimma biyaram iín agor zamanat giyói, aññí ikká bicí tofsilot no zai, añárar dourot e biyaram asé né? Nam asé. Maf gorí diyó, zodi honikka aññí hoóidde hotá ót gorí féille, aññí honikka folonaye eén hoó, eén hoiyóre no hoóir, lakin biyaramor hotá hoóidde. Aññí honíkkáre toksísan folonaye endilla golot goijjé eén hoi zahér nogorí, kiyá óito fare hoddúrottú duk laibó. Ki hodún maincé íinoré munif mane, malec, onará añáttu añár hotát kessú biyaddobi óile maf gorí diyó. Kiyóttu hoitó sailé, e kisimma jinis zennán niki Allar loiyóre lagaiya jinis asé, e kisimma maincólla biyaddobi gorá foré. Zenne Allahu jalla jalaluhu loi adob loi no solibó, e kisimma maincóre rod goitté, e kisimma maincór loiyóre matite uldha mata foré. E douror mazé